Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon tabi sa Satuya Agabos. Kami po minapaabot na naman din pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya. Kasabay ang sabuyang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. Iguanan ng resulta sumaghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, pagsakripisyo asin iba pa. Sa paagikan sa tuyang padago sa panarig asin pakimaherak, ipasalamat sa mahal na amang Diyos. Programa na tabing Bicol Target, minaimbitar na magsarabay-sabay kita sagkod alas 5 nin hapon katuwang tadyan. An Mega Force Patrol sa luwa sa paagi ni Chief Jimmy Nasalita. Kumpadreng Al Armario, ading Jomar Bien. And yaon man dyan si Joshua Bino. Si Karen Nicole Ala. Sa Manibela, si Henry Mata. Uy, wala mo na yung mobile pala. May date na inasikaso yung mobile. Sa control technical, yaon dyan si June Napolis. Para po sa samuyang broadcast worldwide netwide. Maging region-wide. Yan sa mga radyo sa AM band. Diyan po sa newsroom, Andres Marias, Tarabang-tabang dyan, si Angel, si Jen, si Mary Joy. Sa Panginoon asin supervision kan samuyang able-bodied news director Mardela. Siyempre si Madam Shia Leron sa samuya pong production, katabang pa dyan, sinda nagsarabay-sabay sa social media platform. Yan ang nagkakabarasa po nindo sa DCGB News Online sa internet. Sinda po ang nagtarabang-tabang kayan. And yaon man dyan si Jerome Nico Martinez sa IT para sa samuyang broadcast po sa internet worldwide. Ako mapan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Bueno, ano man sa inyo pinagkakasiributan, mantang kamo dyan naghanda na kan pamanggihan or nagmimerienda. Iba-iba lamang kita. Pagikan mga informasyones na mabutwa dyan sa luwas. Pati na po ang mga informasyones man na pinagtutukarkan sa indong lingkod. Maging lokal, nasyonal, international. Good afternoon. Ang sa kuyang telepono numero 0942-670-1195 sa smart yan. 0942-670-1195 sa smart. Asin sa 09-660-730-115 sa Globe. Sige, dire-diretso kita kan sa tuyang istorya dyan sa luwas. May mga report kita, hali dyan sa Mega Force Patrol. Aramon tadaw ang bitbit na informasyon inisyalmente ni Kumpadring Al Armario, hali dyan sa iya mana area of responsibility. Pading Al, good afternoon. Please go ahead. Good afternoon, Pading. Pa-irinotanan ko niyan ang mga politiko sa pagtaonin mga ayuda
magpoon sa gadan asin ipapa na mga okasyon sa barangay. Yan ang sitwasyon ngunyan Bading Pio sa mga barangay kung saan may instruction na sa mga barangay leaders na bantayan kung ano ang mga okasyon, lalo na kung may mga gadan para matawanin ayuda kan politiko ang pamilya. Ang mga darakulang politiko may alokasyon na para sa pagtabang sa pamilya kan gadan. Ang importante sana mai-coordinate sa sainda kung igwakan mga siring kaya na sitwasyon sa arinman na barangay lalo digdi sa Legazpi City. Mientras ang iba man pairinutan man sa pagpasubli ng tent. Nauusong niyan pa ining mga tent na may kanya-kanyang pasubli ang mga politiko na may pangaran. Taro kayan sa pamosong tent ngunyan ang ngaran Kaloy. Tapos pagtaod-taod igwaman naman sa saro ang pangaran man kan tent Kito. Naghampangan o nagtataning. Siya nagtataning. Igwaman kay mga bagong tent ngunyan ang pangaran Asenso para sa Gabos. Oh. APG. May mga tent man na pagkapasubli si Governor Grex Lagman. Kaya nakulon ko yan ang mga tent na mahiligtas sa mga barangay. Ang pigi daw ko so mga bagong tent man ni Congressman Joey. Dahil pag inagluluwas na mga bagong tent ngunyan. Pero ang barita ta nagapag-ibo naman. Ano ibang politiko man ba so mga dahil man kaya dahil tent na may parado, may mga financial man sindang tabang, may minapadaranin gin, o kung anong ayuda man duman sa pamilya kan mga nagadanan. Kaya yan ang sitwasyon. Ni ba naman, nagkod sana sa tarpaulin. Yan. Na kung minsan so tarpaulin, kataning duman sa tarpaulin man kan gadan. Naku, iyo ba? Mario Sep. Tayo ba ang sitwasyon ko dyan, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sige, iyon na po yan bagatabi na tigma-maximize mapano kan mga grupo politiko natural na yan na sistema bagad yun tabi. Now, inibugang pigsusubaybayan man niya to na pahayag ni Senadora Riza Ontiveros June na si Alice Guo dati baga ining mayor sinipa nini sa pwesto June. Si Alice Guo baga. So, bata magayon-gayon bagang babayeng ini. Yun? Sus Mario Joseph. May ipinagbuyag-yag na si Senador Riza Ontiveros. Ini na, iluwas na initabi mga dokumentos na ining si Alice Guo, also known as Gua Huaping. Guaping talaga ining babayeng ini. Gua Huaping. Naghali na sa Pilipinas. Kan Hulyo 17 kaining nakaaging Sabado gamitan sa iyang passport, Philippine passport. Pasiring sa Kuala Lumpur duman sa Malaysia. Yan. Pagkatapos na mag-travel ini, nagpasiring pa ini soon after si travel to Singapore. Soon after, paghali duman sa Malaysia, nag-travel siya pa Singapore. Tayan baga June, yan na Malaysia, buda Singapore, cross-border ka lang. Yan, nakapasiring man kita dyan. Cross-border by land, hali ka sa Malaysia, pasiring sa Singapore.
tanganing masabat sa iyang mga magurang, ama, ina, budang mga miyembros. Yan po, nakahali na. Pero daimon baga ininin igwa inining hold departure order. Inda sana dai ko na rumduman, pardon my ignorance, kung igwa inining hold departure order na ipinag-issue ang Bureau of Immigration. Ang pahayag ni Alice Guo, hinda ni Risa Ontiveros, hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyalis ng pamahalaan para tayong ginigisa sa sarili nating mantika. Yan, quote and unquote. Ngunyan, takunday man po ning hold departure order, makakahali talaga man iyan si Alice Guo. Ang problema, taigwa siya ng standing warrant, kaya digdi na malaog, supiga sabi ni Risa Ontiveros, senadora, na kung daing nagtabang, tama dyan ako, imposible na pag-abot niya dyan sa international airport o kung saan man siya nag-depart na aeropuerto sa Pilipinas, taigwa baga kita digding mga airport na igonin mga international flights dyan, ano? Yan. Siyempre, nakatimbrinan sa otoridad. Bako, nakatimbri na yan sa otoridad. Ngunyan, kung day man ang gadin nag-facilitate, paano man. Ang problema kung aanga-anga yung mga airport authorities na inagihan ni Alice Guo. Kung sa airport yan nag-agi yun. Pero igwaning travel documents, kung igwang travel documents, matitrace. Pero sabi paano ni Ontiveros, dokumentos lang na isabot kung dokumentos nagpipinpoint kung sa nag-aging aeropuerto si Alice Guo. Yan, tabi. Kaya tama, if ever na nag-agi si Alice Guo sa mga airport, sa hinman na airport tabi, na igoning international flight, pasiring sa Malaysia, sa Kuala Lumpur, then cross-border pasiring sa Singapore, uy, tabi yan. Igwa talaga ning tuminabang. Bako? Yan. Despite kay itong standing warrant na luwas hali sa Senado baga, tapi pa dakop na baga siya kan Senado sa pagikan Sergeant at Arms and iba pang mga kaso kriminal yata na isinaangat man kun igwa. So, iyan na po si Alice Guo, babay na. Aram mo yun, misteryoso talaga itong pagkatao na ito ni Alice Guo, sa totoo lang. Misteryosong maray ang pagkatao ni Alice Guo. Paano? And may misyon yun, di ba? Ito baga so kunyam, so sarong dakulang compound duman na nagpapadalagan kan Pogo, duman sa lugar niya. She was the mayor then. Bako? So hararom ini talaga si Alice Guo. Chinese. Yan ang talagang totoo na maray na nadiskubre kan gobyerno. And nagburot pa bagay ni John Tabi. Aram mo John ha, pig-iisip ko, buda sabi kan mga nakakahuro niya itong naghihiling, nag-analisar kan mga sitwasyon. Posibleng itong drug war, panahon baga ni Duterte bako John? Posibleng nagamit sana ito na atensyon kan tao sa drug war. And in the meantime, may hararom na nangyayari na may misyon ang China sa Pilipinas pag-estabilisar kan mga pogo na initabi. Bako. Naday tangan isabot kung pinagpupuunan na kitang kontrolon kan China gamit ang pogo operations na yan. Remember, duman baga sa sarong nakulaon na compound na pigopadalagan kan pogo sa Bamban Tarlac, may nagkakaroon man ng mga uniforme kan People's Liberation Army kan China. Supersas Armadas kan China. O sisa nagagaramit kay ito, alangan man na security guard kan Pogo Hub duman sa Bamban Tarlac ang nagagamit kay ito tabi. So yan hararom talaga ang istoryang yan manungod kay Alice Guo. O yan nakahali na sa Pilipinas. Bye-bye. Di saro na sana si Pastor Kibuloy. Hain daw niya si Pastor Kibuloy tabi. Sige. May mga dagdag kitang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jomar Bian sa First District. Pading Jomar, maray na hapon. Please go ahead.
Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Nagpuunang magpreparar ang lokal na gobyerno kan Tabaco, partikularmente ang Tourism Office, sa nakatalaan na gigibuhon na motor rally Albay Loop. Sa ruining paglilibot, pagmumortor kan mga motorista, hali sa ibang parte kan Pilipinas, na naglilibot sa mga lugar na pinagdadayumanin mga turista. Yang kinumpirmar kan sa DCGB News asing Kasubago sa sayang pagpahayag after kan flag raising ceremony ni Eric Valeriano, ang tourism officer kan Tabaco City. Sayang sinabi na enotang nakipag-coordinar sa Sainda si board member Melissa Badesa, chairman kan Tourism, Culture and Art, para sa naunambitan na aktibidad, nagigibuhon, pupunan sa Sabado, sa 24 kan bulan na ini. Inunambitan ni Valeriano na basado sa itinerary, ang enot na stop kan mga 600 na paramotor na ini. Yan. Iyuan Tabaco City Mayon Skyline Complex. Maturukaduman, primerong stop, asin kinakaipuan na preparado ang Tabaco City kaini dahil anta 600 sobra na paramotor ang madarayo maagirig sa syudad ng Tabaco mabisita duman sa Skyline Complex. Kaya pa sa mabisita susug kay Valeriano si JBR sito. Yan, oho. Sa kaso popularon bagang paramotor na magayong-gayo na babayi. Yan. Si Jet Li. Jet Li. Yan. Nagkapirang beses na yan na nagpasirang digdi sa Kabikolan, sa Katanduanes, kaya riba ni Tourism Director Regional Director Herbie Aguas. Mabalik mo niyan si Jet Li digdi sa Albay. Para sa Albay Loop, motor rally Albay Loop. Dahil lang kayo ni, inagad ni Valeriano na magkaigwanin briefing ang Tourism Office, kasabay ang Public Safety Office, ang Philippine National Police, ang CDRRMO, tangani na mapagandaan ang event sa Sabado, partikularmente duman sa seguridad, sa traffic, asin pwede man sinda na magprepare nin performers o entertainers duman sa Mayon Skyline Complex sa pagabot kan mga motoristang ini. Sa Sabado, kumpadre, Sabado? Sabado pa rin, Sabado. Okay. Ala, tagaroon na ano sa record ko. Matindi yan. Matindi na motor rally. Yung 1600. O 1600 yan na mga big bikes, ano? May mga bakuman. May mga bakuman. May sadit man na big bike. May sadit na big junior big bike. Walang yaka. Pero normally mga big bike yan kasi nag-aragisin sa ano sa ano yan, sa expressway bawal duman ang below 400cc. Dapat mga big bike yan mga sige. Ano as per the Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, magkasaigo sinda ang motor rally Albay Loop. Hindi po, bago ini karera, pero yung mga motorista ini napikikumpwesto si mga riders all over the country. Naglilibot talaga sinda sa mandayin-lain ng mga tour destinations kang Pilipinas. Nagkapira ang pupunduhan ng Dangunya na 24 and 25. Pero ang first stop will be Tabaco City sa Mayon Planetarium, Mayon Skyline Complex. 600 plus po ining tao. Kaya, Mayor, with your permission, may I request somebody from the PNP and the PSO again and CDRRMO to join us into a briefing. So, yan. Ma-briefing naman sinda. Arog kang ginibo ninda ka nakalihis na Domingo. Yes, Na uminagi man digdi. So, 300 na biker. Yan, Bisikleta. Na parte man kay itong so Albay Bike Challenge Mayon 360. Bali pala ng 120 kilometers ang dinalagan kayo. Tapos kung masana naglibot digdi sa Albay. Mayon, may diman pang, di naman pang iba. Pero ni pararan man dito,
Kaya Iyo. mo yan ma-meeting naman sinda. Ito pala na ano yan? Albay Bike Challenge mayon 360 kan Domingo. Carry ba man na naman duman si Cara David? Yan. Na Oo. nakakumpleto man. Completer kan 120 kilometers. Yes. Oo. So, nagiging magayon ang mga aktibidad sa satuyang kapalibutan. May connection digdi sa mga parabisikleta, buda, para motor. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Sige, John, ano ibelo mong natabi sa mga hanap buhay? May mga pig coordinator akong kunyan, mga dapat na importante hono na maariglar mo na. Yan. Kaso nakaaging Domingo man dahil limito yung sunag beresikleta baga, 360 ito. Sobrang 360 sa Albay. Pero ikaw pang mga dinuman iyan tabi Sige, pakikuan mo John may i-coordinar kita mga importante honon. Oras Pilipinas, alas 4:32 nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessap Salceda.
Mga ka-LCC, hatid ng LCC Supermarket ngayong August 15 to 21 ang pangmalakasang hot deals. More savings ang aabangan sa grocery items, fresh produce, at iba pang home essentials. Maraming aabangang big deals, rewards exclusive at marami pang bonggang discounts na para lamang sa inyo mga ka-LCC. Siguradong swak na swak ito sa inyong budget kaya't bumisita na sa inyong pinakamalapit na LCC Supermarket at punuin na ang inyong mga shopping cart. Hot deals, more savings, only at LCC Supermarket. Maaari ring mag-shop online sa www.shoplcc.com.ph. Like and follow LCC Supermarket official social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and Viber para sa mga promo details at updates. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sila tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat Tabi June. Buwelta na kita sa programa ko niya na pagkahapon. May mga dagdag na istorya kita dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio, good afternoon. Good afternoon sa mga paraang tabay. Sa dagdag niya itong bareta, sa nagbubutwa na problema ngunyan, Sir Pio, sa siyudad kan Legazpi. Iyo ang nagdadakol na bilang kan mga persona o individual na may problema sa pag-isip na bako man talaga tagadigdi pero nakaabot na sana sa mga barangay kan siyudad ni Legazpi. Ang problema no minsan nagiging violente. Ngunya na hapon Tabi Sir Pio sa barangay Pawa, Legazpi City, paabot man sa tuya o nagagad ni na assistant sa tabang sa DCGB News si barangay Kagawad Mark Asaytuno na makakuha ni na contact immediately digdi Sir Pio sa opisina kan City Social Welfare and Development Office. Dahil may sarong babaeng persona na nakaabot duman sa sandang barangay, dahil man beristado, dahil man kapamilya, sigun kay Kagawad, nakauba nin plus, nagiging violent na Tabi Sir Pio ta nanggagapo na nin harong. May nagkaparasa ng mga salming na bintana. Na kapag report man ining si Kagawad Asaytuno, sa opisina kan City Social Welfare and Development Office, papaagaman ni Madam Cecil Arcilia kung saan na impormasyon. May kumbaga dating record na Sir Pio itong babaeng persona and nabisto sa pangaran. Ngunya na kontak sa pamilya and napag-araman na residente palan ini duman sa Camarines Sur. Kung kaya day pa maisihan kung paanong nakakaabot ining Sir Pio digdi sa siyudad kan Legazpi, pa kung isip-isipon harayoon ang distansya kan na lugar. Ngunyan sigun kay Kagawad Asaytuno, ipinapod siya sa opisina kan CSWD, tangani magkuhanin na supply, pagkaon para duman sa babaeng persona. Nasa ngunyan, presente na mo ng pinagpatinir Tabi Sir Pio sa barangay outpost. Pinagturuwang-tuwangan kan mga residentes na mapakaon and masanlian ni na bado. Irakman, babae na babae? Babae Tabi Sir Pio. Taga Camarines Sur. Oho. Pinagturuwang tarabang-tabangan na mapakaon
uda mabaduan kan medyo nagkakanata bisirpe na basog na. Medyo okay na naman. Nakakauro na pero sige sa nasuulok. Iyon ko ang kahirak man kan mga araw kaya pag gutom lalong nati-trigger an riurok kan isip kaan. Kaya tama ito na pinagasikaso, pinakaon, pinagsanglean. Buda, i-hold mo na dyan sa safe na lugar. Buda, ang very good circuit sa follow-up tango niya na hapon na contact na su pamilya and sa aga, posibleng magbiyahe na ini para makuha si persona digdi sa Legazpi City pabalik sa Camarines Sur. Na-locate naman so kunyan, so relatives? Nahanap sirpe sa pagikan CSWDO. Maray. Na-contact na. Sige. Sabi sirpe, so yan ang dagdag na istorya. Ali digdi sa luwas, Joshua Binod, DCGB. Salamat Joshua sa istorya ali dyan sa luwas. Di sige tabi no, yan ang problema kay ito dyan Jun ever since pa kan kay ito mga panahon na arog kaya na may mga kaninan sa isip yaon digdi kadaklan kaan mga taga ibang lugar Camarines Sur so iba ta an iba ang sabi kan otoridad ang process pipalunad sa auto tapos bahala nang kumukaan magbaba kung saan digdi ang destino sa Legazpi sus Maria Josep naman ngunyan ang problema is patuin-tuin most of the time yung police yung DSWD maray nga ni ngunyan ta nagibuhanin paagi kan DSWD na makontak so mga kapartidaryos kani iyan kung nakakahuron asin kung igoning pigapod na lucid interval yun pero kung ang problema kayan ta an iba nga ni talagang tuyo na gayud na di padaradig di palunad sa auto yun taday na nga ni nag-asikaso duman sa saindang lugar digdi an catch basin sa Legazpi kan mga may pagkukunya na anin isip may kaninanin pag-iisip yan na kuna yan nangyayari so igo sa rumabay maray nga ni ta na kontak naman yun so kapartidaryos kan kunyan kan ining babae yan tabi na yaon dyan iyan yun pag gutom naririurok ang isip kahirak man kay pon permi na konunan asikasuhon tabi and then kuan binaduan man maray iyan ngunyan pag ang problema tayo na nga ni pigasabi tatakunday na nga ni bagang naman nag-asikaso sa indang mga lugar kuan iyan mapagal na ta sisayan mako akan di pigi-endorso na nga ni di sa to pipasakay sa mga auto ay nako tabi di iyan po ang sistema kaan. Ngunyan, sa susubay benta, apera kaining ki Alice Go, balikan tang sa nasyonal. Ito, si Alice Go, na kunya na, nakahali na. Pilipinas, paano pang pagdakup kaan? Maray kun makaarog duman sa kun ngunyan nga ibaga dyan, day pa nakakabalik sa tuya, ano nang bareta kay kunyan? Congressman Tevez dati. So, may kaso man baga ba kung si Congressman Tevez kang Katanduanes? Sayin nga nito si Congressman Tevez. Sukalbo na nagreinar nin politika sa saindang lugar sa halawig na panahon. Nadakop na bagay ito sa Timor-Leste pero day pa nakakabalik digdi sa Pilipinas. Ito sure bulata nadakop na. Problema ining si Alice Guo. Kung dumuman sa China, mag-uli na sa sayang lugar kung taga China yan. Ining si Pastor Kibuloy day tanga ni isi kung yaon pa man dyan managad sa compound din kang Kingdom of Jesus Christ sa kunyan sa ining Mindanao. Sa Davao. Paano man ang pag-arestar kan mga ipig susubaybayan ta ng mga tulong personalidad naan pero kung ordinaryong tao iyan, tabi yun, haloy nang nagkadarakupan. Tatanems? Si Alice Go, ito na nag-flight na sa Malaysia. Paghali sa Singapore. Nag-cross border sa na. Paano yan magkadarakop, tabi?
Ay nako, naigwaanin mga kunyan, igwaanin posibilidad, igwaning kaya yan tabi igwang kaya sa indang mga circumstansya. Sabi din ni 929 Alice, go na. Go na. Ay, naku, tabi yan. Alice, go na. Wala na. Gun na. Alice, go. Yan tabi an kuan kaan. So, paano iyan magkadarali? Sir Alvin Gapayaw, good morning tabi isa mo. Oh, si General Bantag. Oh, saro pa yan. Ini si General Bantag, mas matindi man ini. Taaram nindo. Kumu dati baga ining sa serbisyo, igwanin aram sa tigapod na escape and evasion and intelligence and counterintelligence. Tatao yan magtago, escape and evasion and intelligence and counterintelligence. Oh. Nagkaapat iyan, napigsusurubay-bayan ta Isa nga na ito so ngaran ni Congressman Tebes. So, tamay Congressman Tebes ang paano sa katanduan isbad kung madagitang kita. So may kaso, nadakop na doon ba sa Timor-Leste? Itong kay Congressman Tevez igwa na lang ning proseso legal duman sa Timor-Leste na pinaggigibo na kaipuhanan na sukorte na an masugo man duman. Sige, alsaho na ibarabad na pabalik sa Pilipinas. Bako yan ordinaryong kunyan baga na papauliun mo sana, ordinaryong tourist traveler or kung igwa ning prosesoan sa extradition treaty tratado nin sarong nasyon, Pilipinas halimbawa, Buda, Timor-Leste and other nations na igwaning tratado ang Pilipinas. Igwaning prosedimento yan tatanems. Yan. Negros Occidental. Yan. Arnulfo Tebes. Salamat tabi. Kagawad Sir Alvin Gapayaw. Yan. Salamat sa pag-antabay and pagtaon ng informasyon. Si Arnulfo Tebes Jr. Junior ba yan Yan. Negros Occidental. Haloy iyan na nagkunya, na nag-grainar man sa politika. Arnie Tevez, sabi ni 2929. Sige. Yan, ang mga kwantabi, mga pangyayari na pinag-usubaybayan. Basta ining si Alice Guo, hararum talaga ini Jun. Okay. Napolis out. Flora in. Tatanims Flora. Yun na sa kuyang kapartner. Hararum mini tatanims, Alice Guo. Talagang may misteryo ini sa hiling lang kan mga nag-analisa gunmoan. Ito nga ni bagang drug war tatanems ni Digong. Tayo ni bagang mga pogo nag-flores ini panahon ni Digong. Baka nga itong drug war duman sa nadinaraso atensyon kang Pilipinas. Tapos igo pala ni mas hararom na operasyon pogo which may entail nga yung seguridad internal kan Pilipinas. Remember na igobaganin tiga paragibo ang China na pigo para anab kita. O yan naman nga ni baga may latest na naman, maruluas naman ni sa Bareta dyan na banggi, igwa naman na binunggo so Chinese Coast Guard na barko man kan Republika kan Pilipinas. O dyan sa may Escoda, sa may Ayungin Shoal. Baka ito tatanims da so drug war duman sa napigkwan so atensyon. In the meantime, nag-ooperar so kunyan, supogo. Digla sa nabaga ito. Itong suduman nga sa Bamban Tarlac, nakulaw nun baga ito. Dahil isang operasyon ka ito. Igaw nagkakurang mga uniforme kan People's Liberation Army, Puwersas Armadas yan kan China. Garoan so kan mga panaw, nag-istorya ka ito sa kuyang mahal na ama, tabi, na pati si July Tingson, si Kagawad July Tingson, kan mga panahon baga tabi tatanems, nagimata na sana sa Pilipinas, yaw na sa mga Hapon. Nagparaburog tak una ning negosyo, baga tatanems sa Pilipinas. So, bago mag-Gera Mundial 2, urugmahon sa mga Pinoy sa Manila, may negosyo. Nakatrabaho nga kita dyan, gabos-gabos. Pagputok kang Gera Mundial 2, kang binumba sa Pearl Harbor, nagruluwas sa mga may sadirikan negosyo na mga Hapones, naka-uniforme, may mga armas, dirango. Yaw na sa Pilipinas. Tapos ining China man, kasusaro na bulan ganito, pigdidiskutir man ni VP Henry. Tama ito sa pigistorya niya na ang sistema kan China, pigsasakop ang sarong nasyon without firing any single shot na hali sa armas de fuego. Minaralaog bagayan.
Yun na bagang na-invade na bagang ngaya kita. Pero duman sa Escodasyol sa may ayungin sa West Philippine Sea, iyon na iyan na kwa na kurunya na sinda baga, nagkapisikala na dahil lang kaiguanin putok nin armas de fuego. Yan, dahil lang nagpurutok ning armas de fuego tabi ano. Yan. Tabi ano. Hapon tabi. Grabe baga ang depensa kan abogado ni Alice Go. Ano yung pamandaw sa Pilipinas si Mayura? Ngunyan nasaroan kita. Tabi ano. Tabi ano. Sige tabi. Iyan po ha, ang mga istorya nasyonal na pinag-aabangan niya to kung paano ni magkakadarakop na. Si Arnie Tevez, okay na. So pagpabalik na sa nadigdi sa Pilipinas ang problema, tayo pang proseso legal duman. Pero ni para ano na yan, lalo kung magduman sa China, si Alice Go. Si General Bantag, so suspect baga duman mastermind sa pambabadilgadan kay Percy Lapid. Yan, tabi ano, diyan sa Metro Manila. May mga aram ining hararom sa kunyan sa escape and evasion, tabi buda counterintelligence. So Day ko nga ni aram kung igwan ning hold departure order, ta kung igwang hold departure order si Alice Gowo, tama si Senadora Intoberos na may nagtabang na mga opisyal. Ta kung lookout bulletin lang ang pinag-issue kan Department of Justice, budakan Bureau of Immigration, kung lookout bulletin, di siya pwedeng pinjentehon. Susubaybayan sana siya kung nagsain. So, tututukan, subaybayan kung saan. Pero kung hold departure order ang pinag-issue kan Bureau of Immigration, as in kan DOJ, di siya pwedeng makaluwas. Ngunyan, kung nag-agi man siya backdoor, pasiring sa Malaysia, then cross-border sa ang concern ta lang, digdi sa Pilipinas. Pag nakabot ng Malaysia, wala na yan. Cross-border ka lang Singapore. So, digdi sa Pilipinas kung sa inso nangyari, tabi na kumbaga mananggad. O nagdidepensa man da sa abogado ni Alice Guo. Pero sabi ni Risa Ontiveros, naghali na ngaya. May mga dokumentos nga kami. Aber daw. Lumataw siya kung hain naman agad. Ano? Sige. Salamat po kasi doon pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol